Piffissamissivitsortumi ajornartorsiutaaqisoq qeqertami ilulissanilu qimminut katillugit 300 missaaniitunut toqqutiineqareersorlu nappaamut akiusutissat ilulissani maana pigineqalerput. Den har vi modtaget her i byen i dag, og vi er klar til. Akiusutissat ullumihtigiuagut taammaammat qimmiutillit akiusutissanik pissarsinnaangorput. Pisoq alianaqisoq qimmiutilinullu annertuumik akiqarsimasoq kumuunimit ilinniarfiineqarpoq. Uumasumminakorsaat kisimi qimmit nappaataanut akiusutissanik peqartarsimaaluarpoq pisullu kingorna kumuuni allanguivoq. Vi opretter et ekstra lager af hundevacciner. Immikkut ittumik pequusiummik qimminut akiusutissanik atorneqartussamik ammaugut taamaasilluta akiusutissanik amigaateqarfiusuni nunaqarfinnut illuqarfinnullu sukkasuumik nassiussinnaaniassagatta siornatigornit eqersimaarneruugut maanna Illoqarfiit arfinerpingasut nunaqarfiillu inatraavit qimmit nappaataanut akiusutissanik sukkanerpaamik peqalernissaat sulissutiineqarpoq. Vi er klar til at kan sende det herfra. Iniminniisoqarpat maangaanniit nassiusinnaanissatsinnut piareqaugut silali taamaallaat naalagaavoq qaqugu soorlu uumannamut apuutoqarnissaanik Qimmit nappaataanut akiusutissanik qimminut kapisisarnissaq inatsisitiut peqqussutaangilaq taamaamat inatsip sukannernerulernissaa qaassuutup kumuunianit sakkortuumik piumasarineqarpoq. Så vil vi kraftigt anbefale, det bliver gjort lovpligtigt. Sekkortuumik inassutigarusupparput qimmit napparsimalinninnissaanut akiusutissanik kapisisarnerup inatsisaalernissaa ajunarnersuartut ittumik misigisaqaqissangikkutta qimuttut inuaqatigit kultuuriannut pingaaruteqaqaat taammaamat inatsisiortoqarnissaa pingaaruteqaqaaq